Universidad de Guadalajara, Sistema de Educación Media Superior, Escuela Preparatoria de Tonalá, Multimedia Educativo. Tema: la derivada de la suma y de la diferencia. Para ser utilizado en la unidad de aprendizaje de matemáticas avanzadas del Bachillerato General por Competencias, elaborado por la maestra Ana Rosa Lira Contreras. Regla para la suma. Si f y g son funciones derivables, entonces la derivada de la suma de f más g de x es igual a la derivada de f de x más la derivada de g de x. Esto es, la derivada de una suma de funciones es igual a la derivada de f de x más la derivada de g de x. En otras palabras, la derivada de una suma es la suma de las derivadas. Regla para la diferencia. Si f y g son funciones derivables, entonces la derivada de la diferencia de f menos g de x es igual a la derivada de la función f de x menos la derivada de g de x. Esto es, la derivada de la diferencia de dos funciones, f de x menos g de x, es igual a la derivada de f de x menos la derivada de g de x. En otras palabras, la derivada de la diferencia es la diferencia de las derivadas. El método de la regla de derivada de la suma y de la diferencia nos permite encontrar la derivada de cualquier polinomio si conocemos la regla de la derivación de la suma y de la diferencia. Derivada de una función polinomial. Encuentra las derivadas de la función f de x cuando f de x es igual a 5x al cuadrado más 7x menos 6. La derivada de 5x al cuadrado más 7x menos 6 es igual a la derivada de la suma de 5x al cuadrado más 7x menos la derivada de 6 como una constante. Y esto resulta como la derivada de cada término del polinomio. La derivada de x es 5x al cuadrado más la derivada de 7x menos la derivada de 6. Ahora sacamos los coeficientes de cada término, quedando fuera el 5, el 7 y en este caso el 1. Y a cada exponente lo bajamos como coeficiente de cada término. Es decir, este 2 de x al cuadrado se convierte en coeficiente de x. El 1 es el exponente que se convierte en coeficiente multiplicando 7 por 1. Y en el caso de la derivada de 6 se hace 0 porque es la derivada de una constante, resultando que al multiplicar 5 por 2 me da 10x más el producto de 7 por 1 que me da 7 y obtenemos el resultado de este polinomio, de la derivada de este polinomio. Derivada de un polinomio. Para encontrar la derivada de un polinomio, notamos que las reglas de sumas y diferencias se extienden a cualquier número finito de términos. Y ahora encontraremos la derivada del siguiente polinomio. (4x a la sexta menos x a la quinta menos 10x al cuadrado más 10x más 16. Aquí vamos a hacer la derivada de todo este polinomio. Siguiendo la regla de la derivación de polinomios, hacemos la derivada de cada término, es decir, derivada de 4x a la sexta menos la derivada de 3x a la quinta menos la derivada de 10x al cuadrado más la derivada de 5x más la derivada de 16. Procedemos a sacar los coeficientes de cada término, quedando
fuera como coeficiente el 4, el menos 3, el menos 10, el más 5 y el 1. Ahora los exponentes serán coeficientes también. Bajándolos como coeficientes, el 6 queda como coeficiente nuevamente y le restamos 1 al exponente. El 5 baja como coeficiente y le restamos al 5 le restamos 1 y queda 4. El 2 baja como coeficiente y al 2 le restamos 1 y queda 1. El 1 baja como coeficiente y x a la 0 se hace 1 y la derivada de la constante se hace 0. Por lo tanto, multiplicamos los dos coeficientes, que serían 4 por 6 me da 24, x a la quinta, menos 3 por 5 me da 15, x a la cuarta, menos 10 por 2 me da 20x más 5. 5 por 1, que resulta 5. De esta manera obtenemos el resultado de la derivada de este polinomio. Ahora resolverás el siguiente ejercicio con las reglas de la derivada, de la suma y de la diferencia.